Karbi Kurusar Chingrum Amei pen havar amei kesengpon. Pini niphai 6 Chiti achiklo Bhomti arni Nijang Karbi Anglong lakhai isi Doramla constituency kaparlo Ponja Hidipi Krongphli kachetok along kedo committee hall along Karbi Kurusar Chingrum Amei pen havar amei arpu kachebak ajaimek padoponlo. Labangso amei akehai Jonasing Bey ahin pen mei chepahemphu ponsi Boronson Teron pen mei kephapon alamthe than pachinipon. Bangso kachingvaipon ateng ke ili Karbi Honghari akhei kosonsi inim ejutang chorkli chophejo kepachanpon thekjima laheihui alam sitame chethanpon rinti. Athe Karbi akhei ke hako pen barithe pen nangplangrap akhei penak lapen kechoklim akhei penak pusi thanpon. Lapen kurusar atum sitame rongrup along kosonsi chorkli chophejopon nangjima laheihui alam sitame chethanpon. Lapen pini bangso havar Kurusar Chingrum Amei kesengpon along meiphu rat pen kejongpon lake akehai Boronson Teron aphansi jongponlo, dunmeiphu Jiten Ingti, kongchunbang Jonasing Bey, rapchunbang Janison Senar, lapen kaprek kaprek arpu sitame chepekpon rintisi central pen nangkachetongdun akehai Dhonsing Teron Pongsi Karbi Kurusar Chingrum Amei ameiphu pen nangchetongdunsi ingsamjin pen pini havar Karbi Kurusar Chingrum Amei kesengpon along ingsamjin pen pachunponlo. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren abirta. Nangkarju alam aputhak ke lapulo ahoklo, netum KKCA lake Karbi Kurusar Chingrum Amei. Lake Ingraji 2018 aningkan 16 September non nangkelepo, irui baksi dolo jo, lasosi non netum abangke mei chengponbomsi pini ladak Punja Hidipi mate Borpathar, lake West Karbi Anglong, lahei phu Punja Sarpo aklam alonglo, lasi sarmar sarthe atum pen chenglo, kurusar pinan kachetong do, alanglitum pen chethan chimum, laso amatsi pini dak havar amei ta kesengponlo. Lasi kurusar keklem nangji ason ke kurusar atum ta lasi ilitum chethanponlo, kurusar ingthirjir nangji, tirikam mesen nangji, lahai alam talo. Lapen ako Arnam aphan chobairi, tirim aphan chongthuri, lahai ke la netum KKCA mate kurusar amei pen kachethanpon alamlo. Lasi dak pini kurusar kadokave kachetong netum ladak mei chengpon-etlo. Meiphu pen kongchunbang pen dunmeiphu lapuson isi a-committee chengponlo. Lasi netum kemang ke lapulo, Karbi karkli kaphejo non kedobom, pirthe keplang Karbi keplang pen vangbom vangbomsi kurusar nangkeplang ke arni dingpiklo, te thoi phit sa kachingrum kacheto ave, kachethandun ave, amatsi ilitum akhei Karbi along, la ilitum karkli kaphejo atum abang kachethan kachimum avedet amatsi damjam, thekjam, rejam lapusonsi dokoklo. Lasi non kurusar atum jongsi kachingrum theklo pulo tangte kadokave ta chingrum unpo pusi netum kurusar amei pen netum mathadam. Lasi pini pherangke amei nangchetongdun atum aphan chorolo, alamthe ke lalo nelitum kemang dam ke. Ahok. Labang nanglitum pherangke abitung nangkarju mepiklo. Lasi ilitum kachethan kachimum me pen ajok. Lasi la kurusar atum ajahak akurusar non ta anut anut aphan le kipudam pu kali. Ta ajahak akurusar atum abang la keso ke-un-e ahut se kachelang ahut ta jukrak junkrak pen pangvedun krang ta do, lapuson ta alam nangle. Je lapuson itum karkli ning dokok ta kurusar abang penap apor ave, penapdik apor ave, panma laso aning kejangje pen ta kaprek adhorom ke-endun do. Te thoi phit seta emethang arnam dokok, emethang arni dokok, emethang anim dokok, emethang arokom dokok. Akhei kaprek ason kali Karbi ke. Lasi halaso abang chemathadam-etlo pulo tangte ilitum abangke che-un-o. Lasi abang iphu atum nangthanlo, inglong kiri iphu nangthanlo, chitiri, chevari, chekakri, che-ori, kopi aphanlo pudam, lake nim aphan. Lasi kurusar atum le mesenlo te itum a-Karbi karkli kaphejo ke mepikji pusi netum kurusar amei pen mathadam. Lasi nangtum la kaprek adhorom kedun ba kaprek anim ke-en pu abangke laso heihui ajoinelo, ilitum kurusar kechokche, la netum kurusar asapso kelet kephet pen alamsi neli chinidam. Lasi kadokave non netum kurusar chingrumpon bom, chethanponbomlo, chekroiponbomlo, Arnam aphan chepatamponbomlo, bongchin bongkrok pen itum Arnam aphan chohangponbomlo. Lasi council asor ta nangchinidunsi, Non abang ke aron barim kachingrum puta ilitum council asor, ilitum kejapon a leader, ilitum a Doctor Tuliram Ronghang akehai alangli ta labang nangchingrumdunlo, alangli ta aron barim amonit lasi ilitum aphan nangjaponlo, lake ning arongpiklo. Lasi nelitum alangliphan ta choro-re un-e, lasi nelitum kadokave non Karbi kurusar atum abang otthip nangpo, emethang anim rokom kurusar atum arjangvet nangpo, keso ke-un-e pulo tangte chingthum charne nangpo, chidun nangpo, klem nangpo, lapusi nelitum chipingkatponlo. Lasi non akaprek adhorom kedunji ta kopi apotsi kedun, labangsi nelitum ta arjuponpo, kesung keboi kopilo, lahai si charjuponponsi non ta, lasi alanglitum akaprek kedunji atum ta dun ingtungtelo, ba dun thekthelo, mane nelitum chethan the chimum me apot, laso apotsi ilitum ke thekjam rejam marmarlo. Lasi non kurusar amei helo, non nim otji ot-e ta. Kurusar amei ot atum otthiplo tangte nim ke thirthippo. Athema lammet amei do ta itum ke lammet lamchong, lake kadokave Karbi angke otdam nangkok. Lapen itum la KCS punon ilitum Risonim Sorong Aji ta ilitum jutang jubatlo, lata kadokave Karbi si klem nangkok. Lason thakthak si kaprek kaprek rong asar, rup asar atum amei do sita haladak ke kaprek kaprek adhorom ta rimpon nangkok sita Karbi kurusar amei along abang ke Karbi karklidet si dothip dovetpo, laso si nelitum chethan chimumdam. Lasi kaprek adhorom aphan pothai ave, emethang kechokche abang aphrang chepakeng nang pusi nelitum chingvai. Karbi kurusar chingrum amei pu labangso kesengpon, neli te ning arongpik, mane ilitum kurusar do-an, mate rong asar do-an setame chelangpet, mane nelitum pini sengponlo, ining arong aji pensi sengponlo, chingvai pame, chingki pame si sengponlo, lasi nelitum ansi kapangtang aphan jema laso kurusar chingrum amei kapangtang aphan jema che arnam, ansi phusin richo aphan kethekji, kaporhe ansi kapemeji aphan, mate isomar isomar aphan kethan kimu ponji aphan nelitum pini cheraiponlo, pini ahokpet Punja Borpathar pen seng pensi nelitum ahokpet seng pensi neli ahin pen ta pachinidunlo.